Análisis i opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Pa análisis i opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Ey, bon tardi na Kòrsou i un bon nochi aki na Hulanda. Permití mi un rato asina ki mi kaba yasi e parti di nan tékniko tras di kortina. Um, bueno, um, nos wak un rato asina aki, si. Mi ta bai kaba yasi e último touch-up nan. Modo ku nos por cross post ku tur e diferente paginanan ku nos ta manehá. Anto asina nos ta ranka sali un bei. Nos ta live un bei ku direktora di RK Schoolbestuur, um, señora Royla Paula Pierre. Mi a bisa den e programanan aki nos ta ban tira un bista riba aña eskolar 2026, 2027. Ami tabata papia ku hende, nos ta bisa ku ta konté ku semper bai na komienso di añanan eskolar tin algun kos ku standaard ta tuma lugá. Ke men algun algun topikonan ku semper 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 bai nan tei. Bo no ta bo no ta skapa nan. Por ehèmpel uniform di skol. Mi a mira mi ta mi ta yera mi a mira señora Macuele mi a skibi algu riba e kos ei. Skarsedat di maestro. Tal skol falta algo ainda. Hesus. A pone un kos robes aki. Sí, tópikonan ku bo no ta bo no ta skapa nan, pero tin kosnan tambe ku ta kana bon den enseñansa, tin kosnan tambe ku ta kana na òrdu, anto hopi bia nèt eseinan nos ta lubidá nan. Anto amo a skohe pa den e aña aki, pasobra tur aña mi ta hasi programanan relashoná ku enseñansa na komienso di skol, komienso di aña eskolar. Mi a disidí aña aki mi ke wak un tiki tambe riba e kosnan ku ta kana na òrdu. Anto p'esei un serie di programa ku diferente den enseñansa. Mi ta bezig ei wak si mi por haña minister pa otro siman ku Dios ke. Mi wak si tur kos ta di settle. Nos hendenan ta subiendo pa siña por bon bini na nos invitado di awe. Si bo tindi mi di, si bo tindi mi di leu awe nan, ta gewoon pasobra e kurpa ta kansá. Mi kiko ta, app mi inbox mi bisa mi no e pregunta ei bo a lubid'é. Pasobra gewoon wak e kurpa ta poko Cansá awe. Laga nos bañanka sali. Felis merdia un bes mas personal na Kòrsou, anto tambe un felis atardi pa un i tur. No, felis anochi pa nos aki na Hulanda. Laga mi yama bon bini mi invitado di awe. Señora Paula, kon ta bai ku bo? Masha masha danki pa invitashon, señor Kratz. Felis atardi i felis anochi pa tur bo siguidornan. Mi ta bon danki. Kontentu, kontentu ku nos por kombersá awe tardi ku otro. Sí, e ta importante manera mi a bisa ku nos kombersá riba e kosnan ku ta pasa den enseñansa, e kosnan ku hopi bia ta standaard na komienso di aña eskolar. Enton ami tin, ami a kuminsá haña mucho pa ora nan e kos nan e bira notisia, pasobra mi a kansa eigenlijk 28 aña ta siko ki tur aña bo sa ku den e periodo aki e temanan ei ta bin dilanti. Mi ta bisa ok, ban wak e kosnan tambe ku ta kanando bon, anto ban wak kon nos ta solushoná e kosnan ku tin problema den enseñansa pa solushoná. Paso Nos tin hopi reto, pero mi ta kere ku si nos papia riba nan den un forma rustig, trankil, duna splikashon, kisas nos por kuminsá na sa chep un tiki drecha algun di e retonan aki. Laga mi kuminsá ku bo pa loke ta trata RK Schoolbestuur. E no, e nomber semper keda RK Schoolbestuur. Nos, nos no usa Rooms-Katholiek mas, no? E ta eigenlijk RK nan ta us'ele como e afkorting di e nomber pasobra oficialmente nos ta Rooms-Katholiek Centraal Schoolbestuur, Oh, pero ok, hopi bia den exacto. boca di pueblo e ta wordo yama RK. RK, Nos sí. mes nos usa e afkorting nos ta usa RKCS pasobra bo ta neem mee e parti di Centraal y Schoolbestuur Centraal. tambe den dje. Pero Verdad. loke pega hopi bia den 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 Sí, boca di sí. pueblo ta esei ta locual cu ta keda biba. Ta mesun cos cu si nan duna bo un nickname, ni paske kico bo haci, bo no ta perde e Bravo. nickname. Dus mi ta kere den e caso aki tambe ta mesun cos cu hopi hende ta referi berdad na schoolbestuur como RK. Sí, sí, sí. Cuanto tiempo bo mes tin na RK actualmente? Awor aki mi tin exactamente ocho aña caba na RKCS. Manera boso tur sa di mes mi no a drenta aki na na den e posicion di directora general. M'a ocupa e funcion di beleidsmedewerker riba tereno di maneho general. Anto despues di esey m'a bira director di recurso humano, anto caba director general di RKCS. Ok. Bo background mes ta den enseñansa of den maneho? Maneho, maneho general, m'a hasi bedrijfskunde tambe y m'a hasi human resources. Ya, si mi mester a quote locual cu antes mi ruman homber ta bisa mi, bo ta mane nerd, ke bendi mi no a stop di studia na un cos, pero m'a sigui siña, anto bo sa tur cos ta yuda bo den bida y e ta hasi bo scope un tiki mas amplio tambe. I bo ta, na mi bisa, mas fácil bo por buska trabou tambe riba merkado laboral pasobra tur kaminda en feite eur i bo bo ta pas, no? Dus esei sigur a yuda den esaki. Di manera ku un un bon amigu di mi ku ta bo famia, di manera ku den famia gosi ta ku bo san gusta studia. Nos ta nos ta studiadó, si. No, great. Konta ku konta kiko ta e kos ku bo ta bisa ta bayendo bon serka bosnan? Tur kos ku bo ta bisa, bo sa e aña eskolar aki nos no ta ban, nos no mester diskutí riba nan paso e kos ta bayendo bon. No, tin sufisiente kos ku ta bai bon, anto ami ta wende ku vooral hendenan ku ta traha ku mi i parti di nos team grandi, semper mi ta bisa nos mester selebrá éksitonan tambe. Pasobra hopi bia bèrdat nos ta papia di retonan, anto hopi bia ora ku mi wòrdu pidí pa papia over di kiko ta pasando aktualmente, Pa e públiko afó e por kom over manera kos ku ta reto so tin, ta kos fastioso so tin, anto esei no ta e kaso. Por ehemplo, awe ora ku e medionan di prensa tabata ta presente na nos startconferentie, nos tabata tin startconferentie djaluna ku a pasa, nos ta tin djamars i nos ta tin djarason. Nos a hasiel durante e tres dianan aki. Anto si bo sinti e e e ambiente, e espíritu ku tabata tin, e positivismo ku tin bou di nos maestronan i empleadonan, pasobra naturalmente esnan no onderwijskundig, como ta bisa, niet onderwijzend personeel, nan tambe ta parti di e team grandi. Anto si bo mira kon e hendenan aki ta einanan, kon dushi ta pa bo por sinti e energia, mi ta bisa tremendo. E kos aki bo tine of bo no tine. Nos ta un schoolbestuur ku a pasa dor di tur kos, pens'é, anto el a sosodé akinanan, den bon tempu, den tempunan ménos bon tambe. Anto mi por mi por bisa ku trankilidat nos tin hendenan hopi resiliente, nos tin hendenan ku ta hopi kapasitá, nos tin hendenan ku ta bon prepará, nos tin hendenan disipliná. Nos tin nan creativo, pasobra manera meneer Kras mes ta bisa e retonan ta presente, vooral ora bo ta trata over di material di skol, over di kon e kondishonnan di skol ta etcetera. Bo mester ta creativo pa bo por logra traspasá e lokual ku bo tin ku traspasá pa bo hóbennan. Pues den esei sigur mi ta bisa mi mi personal ta kampion. Mi ta hopi kontentu tambe ku e proyekto ku a wòrdu inisiá i kanalisá dor di BZK, kual ta e onderhoud di e skolnan. Manera nos tur sa, no ta tur skol por wòrdu renobá n'e momentunan aki, pero ku e budget ku tabata tin disponibel di 30 mion euro, esaki a wòrdu repartí mas mihó ku tabata posibel bou di e diferente direktivanan di skol. Anto ta un trayekto mi tin ku bisa ku ta kanando bon. Tiki bia bo ta haña trayektonan ku riba e nivel aki ta ta un éksito. Vooral ora bo tin hopi opinion dor di otro, hopi interes tambe diferente. Pero sí, nos a pasa, nos a pasa nos, nos diskushonnan bou di otro, pero nos a logra sí konhuntamente di hasi eskoho, anto hasi eskoho hopi bewust, konsientemente, i e ta un kos ku ta kanando ègt a la mil maravia, i mi ta bisa nos tin mag atrobe di siña for di kosnan ku ta bai bon kon pa sigui hasi e tipo di proyektonan aki huntu. Nos tur ta deseá pa nos skolnan ta op en top naturalmente, no solamente pa nos muchanan pasobra nan ta meresé anto un ambiente placentero, pero pa bo personal tambe, pasobra ki dushi ta pa bo yega bo boki trabou anto bo lugá ta na òrdu. Mesun kos mi ta bisa, Ta ora ku bo ta na kas anto bo kushina ta bunita, limpi, ku appliance-nan nobo. Bo ta gana kushiná asta ora bo no sa kushiná, tòg? Pero si bo tin un kas kaminda tur kos ta schots en scheef den e kushina, bo ta bo no ta gana drecha un pan tampoko den e kushina. Pues mi a hasi e komparashon i mi ta bisa si, mas ku obvio, si e skolnan su kondishon ta mas mihó, bo tambe ta bai traha ku hopi mas plaser. Pues eseinan ta kosnan ku ta bai bon. I mi por bisa, mi por agregá tambe pa ku alumno, mi ta haña último añanan nos tin mas i mas atenshon pa e desaroyo propio di nos alumnonan i nos no ta wak solamente e parti kognitivo, pero tambe kiko e hóben aki ta bon den dje, kiko ta su nesesidat. Señor Kratz sa ku mayoria di nos hóbennan tambe a destaká den deporte, ta muchanan ku kisas Ya, no ta cognitivamente por ta, no ta asina bon desaroyá, pasobra no ta tur, pero cu tin un talento enorme, anto ta di bo push muchanan asina aki tambe pa logra nan soñonan, no? Laga nos, laga nos papia nan un rato asina ki e talento cu nos muchanan tin, e sistema di scol cu nos tin. Nos ta mira desaroyo den enseñansa na Kòrsou ke mindi mi ta kohe un ehèmpel, mi tempu, bo tempu nos a bai skol ku buki. Awendia mi mira mi nietu sintá den grup twee segun mi kinanan kasi mi no ta mira un buki mas den e klasinan. Tur kos ta digital òf e ta kleur por ta asi pa ta motorik esena pero e desaroyo ei den enseñansa nos ta mirand'e? Nos ta mirando desaroyo ku no ta turbiá ta esun ku nos ta deseá i mi ta bisa hopi abiertamente mi ta kere ora ku nos a hiba e tipo di diskushonnan aki ku tur direktivo di skol ami ta un di nan ku a vosiferá mas tantu ku mi no ta kere ku bo mester schuif af tur lokual ku tabata buki ku pèn anto ban kompletamente over riba digitalisashon. Mi ta kere ku e fundeshi mester t'ei, mi ta kere tambe ku Un mundu ideal ta un kombinashon entre e dos kosnan aki, pasobra bo no por stòp e desaroyo riba nivel di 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 digitalisashon, di bai dilanti ku inovashon, pero al mismo tiempo bo ta mira ku muchanan tambe ta bai atras den sierto kosnan pasobra nan no tin un pèn tene den nan man òf pasobra nan no sa ki ta nifiká tene un buki den nan man. Pues esun no por reemplasa e otro. Mi ta kere nan mester bai man den man ku otro pa bo tin un un plachi total. Weta, awor aki, despues ku e tempu ei tur hende a bisa mi e eshon aki ta poko chapo, bo ta mira ku tòg varios pais europeo ta krabbel terug i nan ta bai bèk atrobe na buki ku pèn pasobra tempu mes a mustra nan ku no, digitalisashon no ta no ta e solushon pa tur kos. E mester ta Kompañá, e mester sostené, pero e no por remplasá. E merkado laboral tambe ta asina ke pasobra e mucha ku bo ta prepará awe na skol ta pa e bira e e adulto mañan ku djis keda den komunidat ku tin ku bai traha yuda paga e belasting pa paga e e e e salario dje for e skol mañan ku djis ke. E merkado laboral tambe ta pará i nan ainda ku e mucha su motorik mester ta bon òf e mucha mester mester por hasi algu papel ainda òf i nan si a laga nos bai òf òf tin e kontakto aki entre skol ke merkado i pasá kiko lokual ku pais tin mester na ser humano pa bai traha. Sí, mi por bisa ku siguridat ku nos tin kontakto hopi regular ku merkado laboral. Manera señor Kratz sa, ora ku bo tin skolnan sekundario, bo tin skolnan SBO pa boso mbo, bo ta preparando eigenlijk e studiantenan aki pa subi merkado laboral. Nos tin diferente tipo di studierichting, por ehemplo pa horeca, pa turismo, pa techniek. Dus ta kosnan ku bo mester sa kiko bo pais mester pa abo atrobe por lever af, no? Ta e vraag en aanbod ku semper ta eksistí. Bo ta mira kosnan positivo, bo ta mira kosnan ménos positivo tambe. Na mi kuminsá ku e kos ménos positivo pa despues mi dèmple ku e esun positivo. Lokual ku lamentablemente nos ta tende hopi komo feedback di merkado laboral ta ku nan ta sinti falta di e dominio di idioma serka e muchanan di e último tempunan, no? Papia kiko ku bo ke, nos tempu, maske ku hopi hende ta bisa si a a a pone nos, a obligá nos siña hulandes, nos ta papia mihó hulandes, nos ta papia mihó ingles, nos ta papia mihó spañó ku e generashon ku a bini despues di nos. E generashon promé ku nos tambe ta papia hulandes, no? Ku bo ta bisa u tegen. Kuantu bia bo ta bai den lugánan, bo ta topa hendenan grandi, bo tende kon nan ta papia, bo ta bisa e e e shownan aki bèrdat a siña un bon idioma. Anto esei ta un di e mensahenan ku nos ta haña hopi, ku e muchanan no ta dominá Pero idioma e ta pas tur sufisientemente caminda, bon. no Kòrsou so. Aki na Hulanda tambe mi ta tende continuamente den, no, a mas ku Sí. ayera tabata tin un item di noticia, mi ta buska e publica aki ratu, caminda ku ta bisa ku mester stimula, nan ta pidi mayornan ku na inicio di aña escolar, pa stimula muchanan pa lesa mas tantu na kas, Korekto. paso e dominio di idioma ei a bai atras aki na Hulanda mes tambe. Sí, ta bèrdat. Pasobra mi a traha na na Hulanda, anto bo ta bo ta tende bèrdat ku hulandesnan mes no ta dominá nan propio idioma manera debe ser. Dus aki sigur ta un punto di atenshon ku nos ta bisa, epa, maske kon moderno bo ke prepará mucha, idioma ta un kos ku no ta bira chapo, dus bo tin ku keda dominá esei, vooral pa un isla manera esun di nos, kaminda nos ta dependé vooral di turismo pa nos por komuniká bon ku nos turistanan. Di otro un banda, bo ta ripará tambe, por ehemplo, den tèknik, bo por prepará un mucha awendia pa e bai traha riba outonan di den aña ochenta. Dus tin kosnan tambe ku nos mester a adaptá den nos curriculum pa por prepará un mucha pa awendia ta ku robòt bo ta traha, bo ta traha ku mashin, pega e motor di outo riba mashin, kon bo por mira mesora als het ware kiko ta e e lokual ku e outo tin mester. Dus esei tambe ta kosnan ku bo ta mira a bai dilanti ku behulp di di yudansa di tèknik ku awendia bo tin un mihó konekshon ku merkado laboral. Dus e tin su kosnan di atenshon pero tin tambe ku bo ta mira ku e ta kasi pareu ku lokual ku nos ta deliver. Bo sa e kos ku bo ta bisa ku ta un realidat e ta Ayera, si, ayer, no, awe, awe mi ta papia ku direktor di Aqualectra un tiki, enton mi ta bai tene un algun par di siman den programa, mi a bis'é laga e hype aki pasa pasobra ami ke mi ke dum'é Tin den suficiente e cosas na momento cabeza aki. hopi. Si, mi ke mi ke papia kuné despues ora tur e kos aki pasa, pasobra ami ke wak kiko ta futuro, anto mi ta mi ami mi pensamentu mesora mi ta link enseñansa ku lokual nos ta pasando den awor aki paso mi ta puntra mi mes nos tin e hende ke konosementu di e lokual ku nos mester pa pone e koriente ei e stabilidat ei bek nos ta komprende e desaroyo nobo sea ta koriente ku awa sea ta koriente ku bientu ku solo ku bateria ku shushi kon ku bo ke bo ke hasiel nos tin e nos a manda nos hendenan bai studia e kosnan aki bin bek kuné pa nos anto Si nos hasié el ta grei, si nos no hasié, segun ami ta na komienso di un aña eskolar dja sinti nos mester tabata na mesa sintá ku otro bisa tende ki aki sinku aña nashonal nos tin mester di tantu persona den tal área, nos mester di tantu persona den tal área. Anto oye nos por basa nos enseñansa riba loke nos tin mester. Mi mi ta robes ora ku mi pensa ku e nos enseñansa ta muchu habrí i no dirigí riba nos ekonomia, riba lokual nos mester pa e pais. Ami ta kere ku bo por bisa si i no. Mi ta kere ku semper por mas mihó, semper por i laga mi pone esaki aki, nos no mester mira enseñansa komo algu lòs for di lokual ku otro organisashonnan mester. E mester bai eigenlijk man den man, no? Anto esei mi ta ripará ku awor aki mas i mas e organisashonnan ta konsiente si ku lokual ku abo tin mester Bo mester di komuniká atrobe ku e banda aki, di moda ku nos tambe por komprondé kiko ta e nesesidat, kiko ta lokual ku pueblo tambe ta pidi p'e pa bo por hinka esei den bo curriculum. Anto e ta visa versa eigenlijk, pasobra atrobe bo bo ta preparando mucha pa bira tipista. Esakinan ta kosnan ku ya merkado mester. Dus nos tambe por sigui manera e kabainan den reis ku an te esaki nos tin, te esaki nos ta ofresé, anto asina nos ta hasi. No, e ta di ambos banda ku konstantemente bo mester ta den kombersashon ku otro pa wak kiko ta e nesesidatnan. I lokual ku meneer Kratz ta bisa ta bèrdat, kabuya bieu mester mara na kabuya nobo. E téknikonan ku ta tin e tempunan ei mester por traha ku téknikonan nobo pasobra di ambos banda bo por siña. Kosnan ku nos hóbennan ta siña awendia no ta kosnan ku e téknikonan di binti, 30 aña pasá a siña. Mi trainer ta mira mi den pantaya ki kosnan aki, pero mi trainer basta téknis, anto E motibu ku mi no a pasa over ainda pa outo di koriente ta pasobra ami no por hasi nada riba e outo. Mi mi outonan di gasolin òf diesel ku tin sea ta injector òf ku tin pòmp ainda, kiko ta carburetor, mi mes ta mi mes ta hasi hopi kos riba nan. Pero e kos ta nobo ku tin ku koriente aki, mi no por hasi nada ku nan. Te koe tin ora ta pone bo pensa bai koriente òf no bai, pero mi ta haña ku e mucha djawendia ku ta lanta awendia te sea tin ku siña ora bo a pidi un trabou di por ehèmpel mekániko. Sí, i loke loke mi ta bisa ta un constatering sí di e ultimo temponan mi ta ripara muchanan no ta gusta shusha man hopi, anto hopi trabou berdad ku ta exigí pa traha den techniek ta exigí tog un tiki di bo ku bo ta shusha kurpa no, anto nos mester wak kada trabou kada profesion tambe su bunitesa su balor den nos komunidat anto stop di pensa ku ta accountant, abogado ku dokter so nos por bira of ke bira pasobra Ta tantu wal ku nos tur ta abogado, dòkter ku accountant ta oro, no tin niun di e otro bunita profeshonnan aki pa karga nos komunidat. Dus ta lokual ku nos mes tambe komo hende grandi ta hinka den mucha, nos mester paga bon tinu ku esaki pasobra hopi bes ta bo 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 surroundings, bo omgeving ta bepaal pa bo, ta hinka den bo, ey esaki ta importante of esaki bo tin ku hasi. Anto ya, mucha ta spons, mucha ta tuma tur lokual ku nos ta bisa nan. I atrobe si bo por splika i demostrá kon kon bon kada profeshon ta, ami usa un ehèmpel, por ehèmpel awor aki kos ku mi ta tende hopi hende ta struggle kuné, un bon karpinter. Unda nos ta haña? Bo ke traha un wandmeubel, bo ke traha un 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 kashi, ta hopi sèn bo ta paga pa bo por hasi esaki. Awor si abo tin e e arte ei den bo man, anto bo siña pa bo ta un bon karpinté, kere mi ku bo por gana asta mas tantu ku e gai accountant ei ta gana. Basta bo sa di tene bo administrashon naturalmente na òrdu, bo ta biba un bon biba. Sigur. Ya, ya gran parti di ora ta kuminsá bai kaba laga nos. Kiko ta e retonan ku bo ta bisa? Mi ta papia muchu. No, kiko ta e retonan ku bo ta bisa ta importante pa tackle nan a plano korto awor aki den den enseñansa? Bon, bo sa, mesun kos ku m'a indiká ku mi ta kontentu ku e proyekto di e renobashon di nos skolnan, mi ta mira tambe ku algun skol tin esaki komo prioridat number unu, pasobra atrobe e e seguridat den skol ta hopi importante pa nos. Sí, nos mester tin skolnan kaminda ku e muchanan ta safe, kaminda nos maestronan tambe ta safe. Nos a pasa dor di un periodo ku den e ultimo dos aña Por ehemplo cu fen ta kita cay fey dak, gracias a Dios esaki no a cay riba mucha su cabes of riba maestronan su cabes, pero imagina bo no, cu esaki por ta un peliger cu ta tuma lugar den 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 scol. A yegi pasa tambe cu coriente ta ta chispa ora cu bo cende e luznan pasobra atrobe e e kabelnan cu tur esenan ta masha anticua. Dus nos mester mester basa over pa renoba nos scolnan si nos ke garantisa atrobe siguridad den scol. Anto manera nos a papia anteriormente un un caminda cu bo ta sinti bo dushi pa bo por bishita. Locual cu tambe ta prioridad ta e e locual cu nos ta transmiti na muchanan. Mi ta nota cu muchanan ta bini hopi bia scol awor aki demotiva, hopi problema, hopi problema di cas, hopi problema. Sí. Anto kòrda gran parti di dia e mucha ta den bo kuido, no? E ta na bo, e ta serka bo na skol, anto abo mester sòru di purba di yega mas i mas serka di e mucha pa bo por wak unda por yuda, unda por duna guia pa kita e preokupashonnan segun ku bo por, pasobra no tur bia bo ta spesialisá den esaki Bo tin e tampoko. personal p'esei? Exactamente, dus ta bes ta bisa no ta tur bia nos tin e conocemento ni e preparacion pa haci esaki, pero tin asina tanto cos cu bo ta mira ta pasa den e hoben su bida cu bo ke trata na yuda, bo ke trata na guia pa e mucha tin espacio pa e por siña. I atrobe bo no ke pa e mucha kai den un sírkulo visioso kaminda ku pasobra e tin hamber òf pasobra e tin problema ekonómiko e ta bai traha, gana un koi loko pa e yuda na kas, anto nunka e no ta logra yega su potenshal. Dus e tipo di kasonan asina aki mi ta bisa ta agudo. Grasias a Dios aña pasá, e aña ku a terminá aki nos no ta tin kasonan kaminda ku muchanan a fayesé òf muchanan ku a kita nan bida pasobra a sosodé den e ultimo añanan aki di kasonan di depreshon. Anto ta kosnan ku atrobe komo direktora bo no bo no ke pasa dor di dje, so ta un tristesa grandi, pero e e kasonan kaminda ku muchanan ta bini kargá skol eseinan si a keda. Dus nos no tin sufisiente trahadó na skol tambe ku ta hasi e tipo di trabounan aki, e maatschappelijk werkersnan. Nos no tin sufisiente espasio pa nos por duna mas ora No tin tampoko. pasobra budget no ta permití p'esei no tin òf òf pasobra nos no tin Budget no ta sufisiente? permití. Ja, Budget no ta permití. Paso e profesionalnan ta ei sí, pero ta tuma nos un por tuma mas ku Por lokual e ku nos ta permití. posibilidad di, e posibilidad di, por ehempel, um, um, vrijwilligersnan ku ta bisa, ok, bo sa mi a bako pensioen of mi tin, mi tin, mi, mi kasá tin un bon trabou, ami no mester ta, mi por duna un man den organisashon pa ku kura di skol of pa ku muchanan na skol, etcetera. E posibilidad di no ta eksistí na Kòrsou? Mare señor Kratz su palabranan ta santu. Nos ta pasa hasta trabou pa haña leesmoeders ku leestantes ku leesvaders paso awendia hopi hende no ta bini komo boluntario pa por duna un man. I bo sa tur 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 granito ta yuda. Hasta esaki nos a kaba di menshoná kon importante lesamentu ta. Pero bo no ta haña hopi boluntario ku ta bini bin lesa un rato ku e muchanan. Bo no ta haña hopi hende ku ta bisa, ey, laga mi duna un man riba e área ku kisas ami tin mas tantu konosementu, mi ta hasiele. Hasiele pa e skol ku bo a bishitá, por ehemplo. Ku bo ta bisa, ey, bo sa e skol aki a keda semper den mi kurason, mi ke yuda dos, tres ora pa siman. Loke tambe mi ta mira ta ku hopi bia ora ku e pensionadonan ke yuda, pero pa ku pago, e ta kuminé nan den nan belasting. Dus hasta ora e boluntat t'ei, nan ta wòrdu di straf dor di belasting. Anto mi ta Mehor komprendé e pa tin nan proyekto di tambe. lei tin ku bin kuné nan pa yuda pensionadonan ki nan odi. Bo sa ku mi ta mi ta di akuerdo ku bo pasobra mi ta bisa tin hopi boluntat, tin hopi konosementu tambe, tin hopi hende ku tin gana tambe di por kontribuí pero e e situashon finansiero no ta permití pasobra laga nos ta honesto ta ken ken ke hasi trabou ku ta hiba nan atras. Algun ta hasié tòg pa bo mira e gran amor ku nan tin pa enseñansa ku ondanks esaki nan ta keda yuda pero mi por mi por verwagt si ku tur ta bai hasi esaki pa nan mes kas bai atras. Sí, sí. Um, un dje diskushonnan ku semper bai tin na komienso di aña eskolar, e ta, e ta kuminsá nèt un tiki asina na akabamentu, despues na komienso e ta lanta kabes tur aña di nobo ta e asuntu di kantidat di dosente ku sea nos nos òf ku nos falta kantidat di dosente. Um, Ami a bai skol añanan um, ochenta, nobenta, anto mi no ta kòrda ku nos a kuminsá yun aña eskolar ku tur vak na skol tabata yená ku dosente. Kiko ta e motibu ku nos no por produsí e hòmber i muhé ku e vokashon pa parti dilanti klas n'e kantidat ku nos tin mester? Mi ta kere interes. Mi ta kere tambe kiko nos mes ta proyektá. Laga nos ta sinsero, no turbia nos mes komo muchanan a trata nos maestronan ku masha amor, ku masha masha grasia. Meneer Kras mes tin kara di tabata un pida koe bon den klas. No, Dus bo mi sa, por imaginá bo mi. konosé, na mi na mi bisa bo, bo konosé Sint Paulus College ta kai bo bisa na kwartier? Kopolaga, kopolaga. Mi esposo tambe a bishita e skol ei. Awel, e konosé Juffrouw Delanoy ku tabata hoofd di skol ei? Sí, mas ku klaro. Awel, Juffrouw Delanoy tabata mi tanta, òf ta mi Sí? tanta. Ke men di mi tabata pan di Dios ora mi ta sega dje den kantoor. Danki Dios p'e e ora ei. Tabata sega dje den kantoor so, pa fu e kantoor sí. Completamente. No, pero mi tabata pida na skol sí. Tabata hopi Sí, pida na o skol. kiko sosodé? Abo mes komo mucha, ora bo a mira kiko bo maestronan ta pasa dor di dje, bo tin gana di para den nan sapatu? Hopi Mi bia ruman muhé esei a no ta e hasié. kaso. Mi ruman Esei muhé no a ta e hasi. kaso. Entonces ki ta pasa ku hopi bia nan ta pensa, ami no, ami ta bai bira jufrou di skol òf meneer di skol pa e muchanan trastorná mi asin'aki. Dus nos tambe tin ku kuida nos maestronan pa e imágen keda unu positivo, keda unu tambe kaminda ku e hóben ta bisa, ey, pero esaki tambe ta un bunita profeshon pa mi. I lokual ku mi ta komprendé hopi di mucha hòmber foral, nan no ta mira ku esaki ta un profeshon pa hende hòmber komo kabes di kas. Pasobra atrobe komo kabes di kas bo bo entrada mester ta di tal índole si ku bo ta sinti komo kabes di kas ku mi por support mi famia pa ta riba e salario aki. Kon por laga? E ta un ròl, e ta un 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 faktor importante tambe den e desishon di e muchanan. Dus esaki ta hasi tin bia ku maske ku e hende ke e ta skohe otro pasobra e ta e ta mira konsientemente realistikamente tambe ku bo sa si mi si mi studia por ehèmpel bedrijfseconomie den private sector mi ta gana muchu mas ku si mi bai duna lès di economie. Anto esei ta jammer pasobra mi ta kere ku ta e interes no ta ei at all. Mi ta kere si ku muchanan ta mira ku ey kon mi ke biba anto kiko ta deha no. Anto esei ta ta pone ku hopi bianan ta skohe otro. No, awor, awor kiko nos por hasi pa kambia e asuntu di struktura salarial na skol aki? Pasobra ami semper a kere ku bèk mi tanta, semper mi a kere mi tanta lo tin un salario este aña, no mi a tene kita salarios na juffrouw skol. I ora mi a kaba di apresiá su vokashon, su interes pa pa enseñansa ke ta tin, te ora el a bai ku penshun, meskos por ehèmpel juffrouw ku a kaba di bai ku penshun for djinan, esun ku tabata hoor juffrouw Zimmerman ta mi juffrouw skol den vijfde klas. E hendenan ei pa mi ta gewoonweg, bo ta mira nan, kon grandi bo ke bira, bo ta mira un juffrouw di skol bo dilanti bek pará. Korekto, korekto. Respèt ku nan ta strala uit, no? Ki nos tin ku hasi pa drecha salario ei pa asina nos por haña e hóbennan tòg bira dosente? Pa mi ta sinsero, ami ta mira e e profeshon òf nan a bisa e e e vokashon, e yamada ku ami a haña pa ku e trabou aki no solamente pa mi sinta riba e stul anto manehá anto tene RKCS manera e ta ta, mi ta mir'el e tambe komo mi responsabilidat pa wak kiko si i kon si nos por sigui yuda, nos por pensa anto kon nos por buska e buraku ku tin ku por yuda den esaki. Mi ta kòrda mas o ménos seis aña pasá, nos a sinta ku un tax adviseur. E meneer aki a sinta ku nos, a skucha tambe, anto ku nos mi ta mendi e tempu ei ami den mi funshon komo direktor di Human Resources huntu ku señora Van Lamoen, nos a papia kuné tambe, ey, kon Basá riba belasting, aftrekposten por ehèmpel, nos por hasi pa pa e maestronan por hasi, nan mi bisa eksepshon òf juist ku bo ta hasi sierto kosnan posibel pa nan por ta mas kómodo. A tuma nos sigur kuater aña te señora Van Lamoen a baha mas sigui ku e kòmbersashonnan aki. Despues di algun aña e director di VPCO di aquel entonces a join mi, señor Veldhuizen, pa nos por a sigui cana e caminda aki hunto cu e tax adviseur di ey kico si. Entonces ami ta kere den tur cos ora tin boluntad bo por haña algo cu por yuda. Dus nos a logra skibi un mocion caminda cu nos ta bisa ok, mesun cos cu tin areglonan pa expats, Tur hendenan ku ta bini djafó bin traha den diferente sektor, nos por yega na un areglo asina aki tambe pa enseñansa, pero manera nan ta splika nos semper den belasting bo tin ku ekskluí un grupo. E ora nos ta bisa, bon, si nos por kuminsá un kaminda, nos ke kuminsá un kaminda grag, anto ora nos ta ban wak si nos por hasi esaki posibel pa eerste graders i alabes stimulá hende ku ta tweede graders awor aki pa nan studia haña nan eerste graads bevoegdheid. Anto ku esaki nos por ke wak si nos por haña un voordeel den belastingaftrek. E persona aki a logra mira un buraku kaminda ku si e ta posibel. Ora nos a haña esaki posibel, nos a join forces huntu ku Kamer di Komersio kende a sostené e moshon aki, anto huntu nos tres a ponele riba papel, nos a skibi un karta, nos a dirigié Aquel entonces na Minister di Finanzas, cu tabata señor Javier Silvania, nos a mand'é aden, entonces nos a bis'é segun nos, nos ta traha riba un mocion cu ta importante, cu tin su balor, anto cu ta posibel pa ehecuta, basta atrobe Raad van Ministersnan aprob'é. Señor Silvania a tum'é den behandeling, anto a keda di trecele den Raad van Ministers. Esaki a bay pa SER tambe, anto mi ta corda cu no Aña pasá, binti binti sinku mi kier sa, e direktor di ser a hinka esaki den su speech kaminda el a bisa el a risibí e proposishon kual su adviseursnan ta bezig ta trata, anto e ta mira e proposishon aki komo algu ku nos por hasi pa nos sektor di enseñansa. Jammer genoeg e tipo kosnan aki ta tuma hopi tempu pa nan por realisá. Pero e ta un inisiativa en ieder geval pa kuminsá wak kiko por hasi. Sea bo no por hisa salario, pero por ta bo por hasi atraktivo sí pa e parti di belasting. Kon kon nos por yuda den esaki pa a lo largo lokual ku e maestro ta sobra den su saku ta un tiki mas tantu di lokual ku el a kustumbrá. Anto mi ta kere ku si mas hende purba pensa out of the box, Ban wak kon si no nos nos ta kana kamindanan bunita. Pero hopi bia nos ta hopi manera nan ta bisa na hulandes star, nos ta konf nos ta kere solamente ku mester hisa salario mester hisa salario, pero tin otro maneranan tambe ku nos por akomodá. Pero nos mester di kabesnan friu ku ta join otro ku ke kolaborá i ke traha den i bai den mesun direkshon. Sí. Nos ta den e dianan ku mi mi tin ku bisa ku ultimo tres añanan aki lo a bira hopi ménos. Tres por ta No, por ta último seis aña lo bira menos. Pero nos ta den dianan ku nos ta mira e klasnan ku e dosente mes a verf ku e kasá ku e bisiña bin yuda pasa kuashi den klas, ku e e primo karpinté a pasa wanta e kashi un tiki, e mama ku e tata a purba duna un man i nan. Mi tin hopi moeite semper di mira kosnan aki pasobra mi ta haña no ta trabou di e dosentenan ta. Nan ta tumando luga ainda, pasobra mi a bisa mi tin un par di aña sin ta mira nan, pero e ta tumando luga ainda bou di dosentenan ku nan mes ta hasi tipo di kosnan aki? E ta tumando luga. Mi no ta bai, mi no ta bai hasi esaki mas bunita di loke e ta. Awe mes mi a pasa algun di nos skolnan pa nos mira kon trabounan ta kanando, si tur hende ta prepará, si tin ánimo pa kuminsá. Anto e skolnan ku nos a pasa sigur a keda bunita. Hopi creativo, anto esaki ta gracias na na obranan di nos maestronan mes. Paso un cos ta cu bo tin tur material, un cos ta cu bo tin tur cos cu bo mester, pero hopi bia e creatividad cu e maestro ta bini cune, cu ta hopi cos di obra di man, ta haci e ambiente total mas leuk y placentero pa e muchanan. Pero en berdad, na momento cu bo ta na scol, bo ta mira e tio, e e e padrino, e e mama cu e papa tambe ta yudando, dunando man. Pasobra atrobe si bo yu ta sinta den e clase, bo tambe ke pa e yu tin un ambiente placentero. Pero idealiter, na mi poder asina, mester ta asina cu cada directiva di scol ta haya su espacio pa nan por duna skol tambe un budget ku nan por usa esaki kompletamente pa drecha klas, pa pone tur kos in place pa por habri un aña eskolar kontentu. Pero asina leu nos no ta ainda. Jammer. Mi ta spera nos por yega nan kaminda ku e dosente por enfoká su mes riba e lokual ku e ta bin skol p'e ku ta duna lès. Sí, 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 sí. Korekto. Sí. Korekto. Tin kosnan a largo plaso pa nos, m'a bisa bo sinku minüt èkstra, awor nos kuminsá konta sinku minüt. Tin kosnan a largo plaso ku bo ta bisa esakinan ta retonan ku por ta nos no ta bai solushoná den e aña eskolar aki? Mi ta kere e reto di kalor ta unu sigur ku tin nos atenshon, anto mi ta kere henter pueblo di Kòrsou ta sufriendo bou di esaki. Anto e mester keda un item ku nos ta dediká tempu i atenshon na dje. Si nos mira atrobe, nos ami no ta mi no ta mira zozeer ku nos tin ku kompará nos mes ku Merka ku Hulanda, pero ban ban Aruba, ban Statia, ban Boneiru. Awendia tur skol ta ekipá ku bon lokal, air conditioning, ta hasi hopi pa konsientisá muchanan tambe, ban planta, ban kuida. Anto nos compara nos mes cu nos hermana islanan, nos ta cayendo hopi atras. Mas cu siman pasa un ex colega di mi ta bisa mi, Royla bo sa, mi ta na Aruba aki, anto mi yunan a keda Corsou, otro aña cu Dios ke mi ta trece nan Aruba, pero Jesus ta duel mi di mira con scolnan na Aruba ta, anto con mi yunan tin cu sinta den scolnan di Corsou, cu e diferencia ta asina grandi cu e ta e ta duel bo. Anto mi ta bisa si, Ta berdad cu e diferencia grandi aki t'ey, pero ami no ke keda papia solamente de e problema, mi ke pensa con nos ta solucion'é. Pasobra nos tin cu cana yega un caminda asi cu ta satisface nos tur, anto cu nos por cargu'é tambe financieramente. E ultimo dos añanan aki, mi tin cu bisa cu nos a traha hopi riba e punto aki, nos tin nos propio beleidstuk tambe caminda cu nos ta nos ta yam'el e ercobeleid y duurzaamheid, con nos ta maneha e parti aki. Nos ta trahando hopi fuerte, tin hopi skol ku a kuminsá haña nan air conditioning etcetera, nos ta leu fe ta kla, mi ta bisa sinceramente, pero awor aki e reto ta atrobe e e koriente, hopi bia e koriente di e skolnan no ta wanta tur e ekiponan ku tin awendia, pensa riba computer, pensa riba laptop, awor aki airco, tur kos ta trèk. koriente. Anto nos skolnan no a wòrdu traha e tempunan aya ku e pensamentu ku nos ta nos ta bai tin mester di tantu ekipo asina aki. Dus e verzwaring, paso na e momento ki mi por kai riba e palabra na papiamentu di e verzwaring di koriente. Ablief? E peso di koriente. E peso di koriente ta hasi ku bo no por kana yega na e solushon mesora, pasobra esaki tambe ta kosta. Si mi si mi por duna un ehèmpel, un di nos skolnan a kosta nos kasi 25.000 florin pa nos por a drecha esaki, pa despues nos kuminsá pensa riba pone aircon e airconan na e skolnan. E koki ta un reto serio pasobra djis e ratonan ku mi tabata na skol m'a keda total los di e e e kalor ku tin na skolnan. Dus ban kòrda ora ku abo tin ku para gastando tur bo stem, energia, anto bo no bo no tin un tiki di e hairu ku ta yuda bo pa bo keda riba pia. Dus e ta un reto pa awor aki pa aki un par di luna, pero aki un par di ai mi ta kere ku no ta un kos ku nos ta solushoná djawe pa mañan, pero nos mester traha riba dje si. Si. Ok, ban spera ku nos por traha riba dje. Ami ta kere ku òf lo mi ke tende un dia ku skolnan ta ta funshoná riba energia alternativo. Mi ta maginá ku no ta tur dak lo por wanta un zonnepaneel, pero No. Ya, mi ta kere ku tin algun di nan si, si mi si mi djis belt un ratu bek e e kaya na kwartier di nanan, nos mester por kue dos dos skol yena su daknan ku zonnepaneel, anto laga e e tsei suministrá tur e skolnan den kwartier di nan, tantu e kleuterschoolnan, esun dilanti Cayena, esun otro patras aya, tur huntu modo ku nos por baha gastunan. Por ta. Sí. Jerry, mi ta kere señor Prats ta comprende tambe dikon mi ta menciona esaki como un punto di atencion, un reto. Pasobra mi ta kere atrobe si bo edificionan ta bon, si nan ta up to date, bo ta soluciona bastante reto den un tiru. Bo ta kita un parti di e e satisfaccion cu no ta in place awor aki, bo ta trece atrobe motivacion cerca alumno y personal, bo ta sòru pa e ambiente ta bon I bo por instalá atrobe, por ehemplo, fènnan, èrkonan, pone bo zonnepaneelnan, tur kos ku ta generá atrobe energia pa bo por drai. Dus e ta un kos ku mi ta bisa sigur ta bal la pena pa nos pa nos traha riba dje, pasobra riba bo a mata diferente para den un tiru. Sí, sí, sigur. E ora yega, mi no ke sigui bai mas, ya mi no ta sigui kome mas den e próksimo entrevista, bo bisa mi ora ta mas kòrtiku a bes ta. Ai Na mi no. gradisí inmensamente ku nos por a kòmbersá. Kon bai e programa? M'a haña el e hopi great, anto mi ta mi ta contento cu e e punto di salida tabata berdad cosnan positivo, anto kico si mi ta mi ta reta pa nos sigui papia vooral di con si, pasobra hopi bes nos ta shut down ora cu nos menciona e problema, anto nos no ta durf ni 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 sikiera di pensa den alternativanan, den out of the box thinking, hopi bia tambe nos ke solucion awe Si no mañan, pero tin solucion manera mi ta indica esun cu m'a splica. Nos ta cinco aña bezig caba ta wak con nos por traha riba e parti di belastingaftrek. Tin cos cu ta van lange adem, manera nan ta bisa na Hulandes, pero esey ta kita cu bo mester di bay e caminda toch, pasobra mañan cu Dios kier nos ta cosecha. Pues, pasenshi nos ta gana gloria. Mi ke mira algun, mi lo mi ke mira un dia algun kos ku nos no ta diskutí mas riba dje den enseñansa. Skarsidat di dosente, uniform na skol, dosente di gimnasio, dosente pa handa arbeid, naschoolse opvang na manera mester ta, lokalidatnan na òrdu, kosnan ku den e e e binti piko aña, binti kasi trinta aña ku mi tin aki den komunikashon, mi a bisa tur bia di nobo nos ta pidi bo nan, anto mi ta kere awor aki ta ora ku nos kuminsá pidi bo nan den otro forma, anto por ta kana tiki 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 solushoná nan. Paso awor ki loke a bin aserka si ta bosnan ta e problemanan ku tin den Kolegiu Skol ku antes ei no tabata tin nan den e forma ei, i tambe problemanan sosial ku pais ta konfrontá kuné ku a drenta Kolegiu Skol. Ku tambe ta bebida mi ta kere. Mi ta kere ku nos mester siña tambe di rekonosé ku nos tin retonan, so hopi bia nos no ke papia over di nan, bo ta tende bo ta tende mesora atenshon ta bin atrobe ku asuntu di skarsedat di maestro, e ta un echo, si nos papia di dje, anto nos pone mentenan huntu bisa oke shonnan, nos sa e ta un echo, kiko si, kon si, ban ban pone kabesnan huntu, ban wak unda i kon nos por solushoné. Kere mi ku nos ta yega muchu mas leu ku ora ku nos ta hinka nos kabes den santu, anto bisa e problema aki no ta eksistí. Anto asina mi por menshoná diferente otro kos ku mi ta bisa, ora bo kolaborá huntu, bo ta logra hopi mas tantu. Sí, sigur, sigur. Danki ku nos por a kombersá awe. Anto Tabata lo un mi ke placer. check si banda di banda di mei mei scholiario nos a bolbe hasi un update wak kon kos ta bayendo, kiko ta e kosnan ku por ta a solushoná kompletamente kaba ku por haña eigen pa mas riba nan. Anto atrobe den e bachi ku ok nos ta kana tòg den un bachi positivo pa ku kura di skol. Bo sirbidó, sinti bo liber pa aserká. Ok, danki. Te despues. Na òrdu. Chau. Felis aña Chau. eskolar. Igualmente, chau. So, nos a Danki. conversa cu directorio di RKCS, si ta Rooms Katholiek Centraal Schoolbestuur, señor Royla Paulo Pierre, un serie di programanan cu mi ta haci riba enseñansa. Mi tin casi, casi cla, na mi wak si el a contesta, no a contesta. Ayer si el a contesta mi, pero ama drumi aun. Mi tin casi cla minister di enseñansa pa otro siman djamars. Mi ta kere lo e bira kuartu pasá di dos e ora ei serka mi akinan pa nos klausurá e serie di programanan aki. Mi ta spera ku e serie di programanan aki ta dunando kontenido, dunando mihó informashon. Awe mi a haña un pregunta akinan pa un otro serie di programa atrobe. Riba un otro tema ku tin di aber ku enseñansa, pero un otro un otro bisa un otro aftakkeling nan ta bisa. Den e kos aki mi ta bai traha riba dje, mi ta bai wak si mi por haña un hende pa huntu ku mi ku ta dominá e materia aki mihó pa bin hasi programanan aki huntu ku mi. Ta programanan ku nos ke duna bosnan tambe. Nan no mester ta kosnan di di polítika so, no mester ta kosnan ku nos ta primi so, pero kosnan ku ta interesante tambe. Personanan ku ta buska informashon rondó di sierto informashonnan ku nos a duna, nos a yega No, no, na mi bisa el asina ki tin kosnan ta koriendo rond relashoná ku ku asunnan di masha ku kiko, asina kos yega na atendé ku bida privá di hende shonnan, por fabor no kansa bo kulpa, no mand'é pa entrevista ku paso nos no ta interesá den nada ku tin ber ku bida privá di hende, nos ta atendé solamente ku notisia, nos ta atendé ku desaroyo, nos ta atendé ku e pais. Asina ki kos bira e konan privá. Tene nan pa bo, hasi uso di nan manera abo ke. No kansa bo kabes mand'el pa ami paso bo ta stroba bo mes paso e kontesta ku bo ta bense ka mi ta ku brother, sister, ami no ta usa nada di bida priva di hende riba mi pagina entrevista ku mi Facebook priva mes mi no sa usa el kasi mes mas pero konsientemente entrevista ku sigur e kosnan ei no ta subi riba dje. Ke mi tene pa bo anto mi konseho ta stop di mand'el rond. Pasobra no ta great ku e kos ku boso ta hasi ei ku e persona. Laga nos mantené riba e parti notisioso. Mi ta bai sign off. Mi a bisa boso nan fuente pan kurpa ta poko kansá awe. Promé ku mi bai laga mi kòrda nos hendenan ku djasabra awor dominó XL ku bon kuné. Nan ta yegando mi kas aki nan un bei pa tuma e mesa na e dominó. Mi tin un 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 garashi warda poko kos aki. Anto tin un set di mes di dominó di Lili den dje ki mi nan ta yegando aki nan kachi bon ku nesi mi no tin pero nan ta yegando aki nan pa tuma mes di dominónan pa por stel pa djasabra awor anto djadumingu aya na Hulst Beach na Hulst Beach na Hulst Beek na Oldenzaal i nan ta bai tin Caribbean Vibe Family Day. Ey lora yega i nan nan djadumingu awor for di oresor di merdia nos tin nan te ku atardi de nochi trempan nei Nos tin chon di kek pa bo pastechi pa bo sinti bo un tiki na Kòrsou. Kanti awa, santu, bo a mira te hasta weer ta bon djadumingu awor ke men di wak pa bo tei pa nos por enjoy un tiki sera e zomer, sera e fakansi aki huntu den un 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 ambiente di famia. Ei tambe tin dominó, tin trùknan pa ku kos di kome, tin bolo, tin pastechi, tin sako, tin tur tipo di kos. Un vibe tremendo i dushi ta bai tin djadumingu awor aya na Oldenzaal na Hulsbeek. Esaki mi ta bay finalisa awe. Laga nos bisa nan chau chau te e next programa. Chau. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos mision y nos vision. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Una nuevo confianza. Entrevista cu.